I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi, wa phah kset ka manbei ya u khon ko waroh chi jingim hapoh patok. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 14 tarik u bnai wa 9, 2022, da mih ki khubor wa ya mih yong chnong ka chnong Namdongbi waroh waroh, nadooh ki khynnah, ki khynroo khyllood, ki tymmen chade, wa ki waheh wasian. Kam ka dak wow pynrem jur ya ki kam sih kam sang, ki kamwa man pyrchah ha ka imlang sahlang, kiwa da leh da uwi na kiwa chong chnong ka chnong Namdongbi, uwa da tip lut i waroh kam u Telmi Bor Pyrtuh, uwa da em kti ha ki kam tynyap bru. U Telmi Bor Pyrtuh toh u partner yong u I Love You, uwa da em kti lang wow chim yei mynsiem yong ki ar ngut kiwa kamai kari tourist, wa kynthup ya u Damehi Paya Papeng wa u Fullmoon Kharsahnoh ha kini ki bnai wa da dep, tang yow yoh u da ya ki kari yong ki cha Assam. Kamtæ, neiliang yong ka chnong da beiñjur ko ya ini wa leh u, wei da dawa ko ya ki bor wa pait wow rai pynrem ya u deiwa kset patok ya u waroh chirta khlem pynlait de, khnang wa yow lait ka chnong ka thaw u chong syir, wei kamjooh leh, yow suk yow saiñ ka mynstep mynkawi. Khatduh, neiliang ka bei u Telmi Bor Pyrtuh, da pynsñiaw ko yei sñiawsih wa khroo hajrong ki kam sih kam sang wa leh u khon ko, ki kamwa man pyrchah ha ka imlang sahlang. Wei neiliang yong ka leh da beiñjur ko ya ini wa leh u, wei da kyrpad ko ya ki bor wa pait, wow pynchitom ya u deiwa kset patok ya u waroh chi jingim, khnang wa yow lait wan u jia ya kam kini ki jia wa sñiawsih hadien habud.